Ti MPBC Drama Production Center kan daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengagyo kadagiti radyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo itinainbag nga adal, kan sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti. Dalan, kinapudno ken biag. Ablaawan ka anak ko, kamaudyanan na, nakaturpos kan. Agyaman na kada kayo nanang. Kaya balay. Da kayo ti makagapo, no apay ang nakaadalak. Didak pinaybayan. In kagumandak ang pinagadal, itilaksid ti kinasapa apan nakaulilak iti ama. Anak, ingkarik iti day di tatang mo, nga uray na rigat, ikagumaan ka apagadanan, kat ita, natungpalan. Nanang, Amok asadino man ti ayan ita ti amam, naragsakan day chay. Ngamin, nakaturpos kan, anak ko. nanang, andan trabaho. Agpaiso, anak ko. O nanang, naawat ak iti nagaplayak. Kat mangrugi ak adagos. Ay na, talaga anagasat ka, anak ko. Talaga adi nakabinaybayan ti Diyos. Gusto kayo nanang. Mariknak mati kanayon apan narabay ti Diyos kanyak. Amok adinak baybayan. Gaputa na saya at kaatao, anak ko. Kat itataadan trabahom. Sapay la kuma, tadi mo sayangan ti oportunidad. Ikarik day kada kayo nanang. Matungpalan ti panggap ko amayaon kayo iti kinarigat. Namnamaan nyo day ta, nanang. Naragsak mo't anaggapo dito ni Ramil, anak ka. Nadlaw yung ayam day, tatang. Wait. Apay, inaklon mo, ti panagayat na. Uwan, tatang. Kunakon kahit. Anak, sapay la kumata mataginayon ti kinaragsak mo. Amo ka na saya at atao ni Ramil. Nadlaw ko day ta. Kunana amakisarita da kanon kada kayo, tatang. Ah, Adda kanong matan ornong na. Tanatalgadan ti trabaho na. Iso amakisarita kanon kada kayo. Kaya't nangagkalay sa kamin. may kitadda ka na kayo day ta. No talaga nakasagana kayon. Jaklapdan day ta plano yo. Napintas ti posisyon mo diti trabaho tayo, Ramil. Isodak kalakit iti sweldom. Sanot nga iso ti dakkel, sani. Ngam kontento ak. Blowout nga roda na. Sika talaga. O sige, ag-blow out ak. Total, saan ka nakadar ay idikasar ko. Tanayra na nga da assignment mo. Wan nga rod. Dandan ni pagkadkadak da abilin ti boss tayo. Ang amangan na saan to nagtalik kanyak. Ala, di ka nagdanag. I-blow out ka, Sani.
Sara, balasang ko, maturog kan, adalo man ti rabi eh. Ururayag ni Ramil, nanang. Di na imbaga ay ano sa dino ti papanan na. Apay adi pa'y lasimang pat. Imawag itay sardam. Agrelax da kanula ang iti kadwa na iti trabaho. Anya? Iso ti ko nanang. Ala, tapno makainanakamutan. Siya kun ti manguray kan ni Ramil. Ay, saan nanang? Kababainan Siyak ti asawa. Siyak nga rod ti obligado ang manguray iti asawa. Da kayon ti maturog nanang. Tapno makainana kayon. Ramil, imbagak mo't kan ka nagpalingki akon itiin lutok at araon tayo kadananang. Ngamapi anagadupay laang tingsangpet mo amakan. Awan mo't dagas na. Nanyalagid din to'y asawa kaya. Ni, nakainom ka man gaya man. Dua bote lang. Pinagustuak lang ni Sani. Stress nga min dyan gayam ko. Kapo iti trabaho mi. Alakit din bakit? Asikas umundag itin sangpet ko amakan. Tamang rabita yon. Ay abamatan ni nanang. Agsukatak lang. Alan, bakit? Kumusta nga dagiti ubing, abalayan? Nasaya at matabalayan. Sumarong karkalata iji balayan o kailiw mo ni Sara. Ay, sumarong karakto, abalayan. Ngam saan pa'y nga ita? Tani, busy-busy akmat. Kasta ka di abalayan. Uy, nabalayan. Di kagdanak, sumarong karakto. Sige abalayan. Silulukat tiri daw ti pagtaengan may para ken ka. Ni, nalpasan. Kumarkaron ti kastoy nga aramid ni Ramil ah. Kanayon mo't tan amarabyan. Sakit na bartet no sumangpet. Nanang, Ibagaman kanyak tagpaiso Sara. Adda ka di parikot yung agasawa. awan nanang. Apay nga rod akas jay ni Ramil ita. Kanayon nga ag-happy-happy. Kanayon mat adamagakan ko na. Ngam ko na nga agre-relax laang. Agpalpalabas laang iti oras. Saanen apa nagpalabas iti oras ti aramiden na. Bisyon ti kasjay nga aramid na. Nanang, Naskan ang makasaritak ni Ramil. Talaga ajak ayunan ti kastoy nga aramid na. Sika talaga. Agasam tain bar fine nakpay. Una, tapno masolo ka. Kasano nga rodan? Agpatpat nagtadi di hotel? Sana mabalin, misti. Masapol nga gawid ak. Tas sigurado amas daw ti asawak.
Agi mo naksa. Di ka man. Saan mo asawan na ita? Jak inlibakan ka nga dan asawak. Isu asaan arumbang nga agimon ka. Ibagam man ti agpaiso kanya kanak ko. Ada ka di parikot yung agasawa. Kabkabilin nakakadi ni Ramil. Saan man, tatang? Uno, agap-apa kayo. Saan, tatang? Uray na minsan lakuma. Saan kami pa ang nagapa manipod nagasawa kami? Apay nga rod akas tatilangam. Kaya apay nga daka dito'y balay. Si Marong Karaklaan, tatang. Mailiwak namin kada kayo. Sigurado ka? Wen, tatang. Di kay agda nagtaawan ti parikot ko. Nasingpat kanyak ni Ramil. Iso na lang ta. Tanya. Ibagam ah. Kwa, tatang. Umayak ko mabumulod iti kwartayo. Babes, awanan paggastos ko. Ikanak man mat iti kwartam. Awan parikot iti dayta, misti. Oh, adoy. Abastom. Wow! Talaga the best ka, babes. Iso a love na love ka unay. Dayta ti kay kayat ko ken kakat. Amo nakalamlamyungan. Wan narigatan. Ang mga nukulat nga da sa bali amang lamlam yung kan ka kat isukat na. Ay, diyak kaya ta mapasamak dayta. Saan apan nakibiyang anak ko? Nga masapol akasarita ka. May papanitian niya, nanang. Ramil anak, di na ko makaguray ti daytoy nga ibagak. Kaya't kalaeng apalagipan, anak ko. Palagi pa niti anya, nanang. Maipapanken ka. Maipapan iti biyagyo nga agasawa. Anya ti kayat siya asawan, nanang? Di mo ko mapanunutan adyak kayat ti kaadayo diti balay. Ngem iti kasasaad mo ita, nga addan asawam, ken natalged mo ti trabahom. Rumbeng la ko maanak kaurnong kan iti pagbalayo iti asawam, anak ko. Adda saad mo iti pagpapaayam. Di mo man ibaganumano, amok adakkel ti sweldom. Ngem mas daawak taapay akas la agkurkurang kayo iti gastuan. Pagkunan niyo mat nga kurkurang kami iti gastuan, nanang. Saan mo ang mailibak da ita, Ramil? Makitkitak no kasano ti panagimpad ni Sara nga asawam. Makitak no kasano ti panangbenat na itititad mo kwa na asweldom. Iso akin asaritak ti asawam. Kat imbaga na asaan a kompleto ti sweldom ayin entregam kwa na. Siyempre, nanang, at damat dagiti nasken a paggastusak. Iso anak sayanan ti sweldok no yawat ko kini Sara. Mawatan niyo kumamat dayta. Apay kit din asaan ka ang maawatan. Ngam mas daawak laeng. Takas na kunakon. Adda saad mo iti pagpapaayam anak ko. Ngam apay nga aging ga itakat awan ti ornong yung agasawa. Mas daawak.
na makasta ti imbagakan ka ti inam, Ramil. May salang daan mo karason. Anya dayta, sani? Amangan na masubsobramon tagbisyo. Ha? Laglagi pa, ikuy-kuyog nak numapan ka iti pagpapaayan ni Misty. Tunggal kidawan gan ka ni Misty, ipaay mo. Saan laday ta? Kanayon nga minon ti panaginom mo. Kalpasan na, aglap-lapusanan pa iti i-take out mo amakan, no day ti addatay ti restaurant. Awan mo ti dakas nga agi take out iti makan na. Wen, agpaiso day ta. Ngam si ka na mismo tinang ibaga, ama ibalbal lang ang dagiti saan amakan at taraon iti balayo. Sayang, saan ka di? Sani? Pasensyakan kanyak, Ramil, ha? Agayom ta. Katsapay la ko ma, tadi mo tagidaksan ti dinilaw ko kan ka. Babes, kunak tumat nga minasika. Ay na, makalawas na di kasi marong ka rin pagpapaayak ah. Pasensyakan, Misty. Gamba mga no jakon mapanijay. Apay ngay. Kayat ko ti agbaliw. Kayat ko nga idyan ti mading aramid ko. Aniya? Nagadungam mom. Di ta ka malangan. Tasarakag tay baro a papat. Pinanawan naklatan. Kat kaslawan anyaman ken kwa na timbagak. Sa bagay, sana rumbangag talakak itikas kini Misty. Sigud nga amok asaan lang asyak tilamlam yungan na. Saan asyak ti rumbeng apagkidawam iti pamakawan anak ko. Ti asawam ti rumbeng akasaritam. Anang, Ti obligasyon mo kat para iti asawam. Saan kat apara kanyak nga inam. Iso asaan nga rod asyak ti kasaritam. Ni Sara ti kasaritam. Gapo ta iso ti nagkurangam. Iso ti kasaritam anak ko. aramidak day tananang. Ipatpatag ko ti asawak. Isong aramidak ti amin. Tapno awan ti rumso aparikot iti nagbaetan mi. Sapay la kumatamay kanak pa iti may sapay agundaway. Sara, Ramil, saan ka la nagsakripisyo iti danak? Baba ni ti panangyan anay mo iti mabatbati iti sweldok. Gapo ka iti banag apaggastusak. Ano panunutan? Awan ba't kasaskan na? Iti lasod ti sumagmamanon atawan na panagdanata. Imbes ko maama ipayan ka itirangay. Saan? Takakaasi kakit di amang bumbanat iti anyaman ama ipaay ko kan ka. siyak ti babae, Ramil. Pagrubengak nga iyan ay ti anyaman ama ipaay mo. Banag asan arumbang. Iso asapay la kumata mapakawanak. Di kagdanag. Mga barwanan akon. Idya kon ti amin abanag ama kagapo. No apay adyak man la makaurnong. Itilaksid adak kalmat ti sweldok. Ikagumahak ti agbaliw.
ket agbalinak a responsable nga asawa. Agyamanak no kasta, Ramil. Ipatpatag ka. Ket saranayon ka iti panangabarawanam. Nangro na ita, tamaysakan nga ama. Kayat mo asawan, masikog ka? Wan, Ramil. Addanton anak ta. Parabor tinamarswa para kadatati agbalin nga anak ta. Isungad adda itan nga agbalbaliwak. Ikagumak ti agbalin. Ti isasarak iti estado, maysa a responsibilidad, arumbang laeng a maakam iti nasayaat, tapno agtalinaedmat a naragsak ti buklan a pamilya. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti direksyon Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay. Na inbag nga oras kada kayo amin.